Di jantung sebuah perkampungan kumuh, Karen menari dengan sepatu merah usang, sebuah percikan warna di tengah keputusasaan. Ibunya mengawasi, seorang penjaga yang diam. Dari jendela, redup rumah mereka yang reot. Karen duduk sendirian di kamarnya, meratapi kematian ibunya. Dia menggenggam sepatu merahnya, kenangan terakhir tentang ibunya. Ketukan di pintu memecah kesunyian. Karen, yang mengenakan pakaian mewah, berdiri di depan perapian. Sebuah kontras yang mencolok dengan masa lalunya. Ibu angkatnya memegang sepatu merah tambalan Karen, sebuah simbol kehidupan yang sekarang dianggap tidak berharga. Ibu angkat melemparkan sepatu ke dalam api, sebuah tindakan kejam yang memutuskan Karen dari kenangan berharganya. Karen menyaksikan dengan terkejut dan sedih saat sepatu kesayangannya dilalap api. Karen duduk sendirian di ranjang mewahnya. Gaun mahalnya menjadi pengingat yang jelas akan kehidupan sederhana yang ia dambakan. Didorong oleh kerinduan akan masa lalunya, dia mengambil sebuah kotak tersembunyi dari bawah tempat tidur. Di dalam kotak, dia menemukan sepotong kain merah, sebuah kenangan pedih dari sepatu lamanya. Di bawah langit yang cerah, orang-orang berkumpul di gereja. Karen berjalan menuju gereja. Ibu angkatnya berada di sisinya. Ekspresi Karen mencampur kegugupan dan kegembiraan saat dia mendekati gereja. Di dalam gereja, perhatian Karen teralihkan, terpikat oleh warna merah, mencolok pada sepatunya. Karen duduk sendirian di kamarnya. Pandangannya tertuju pada sepatu merahnya. Dia merenungkan tindakannya dan konsekuensinya. Dia menyadari bahwa kebahagiaan sejati tidak dapat ditemukan dalam hal-hal materi. Karen berjalan menyusuri jalan desa, sambil mendengarkan musik ceria. Seorang prajurit tua berjanggut merah mendekati Karen. Prajurit tua itu berseru, "Oh, betapa indahnya sepatu untuk menari." Karen berbaring di tempat tidur, tubuhnya menegang saat kakinya mulai bergerak tanpa kendali. Sepatu merah itu seolah memiliki kehidupan sendiri, memaksa Karen untuk menari meskipun dia berjuang keras. Kelelahan dan frustrasi terpancar dari wajah Karen saat suara tarian yang tak terkendali memenuhi ruangan. Keputusasaan terukir di wajahnya. Karen menjelajah ke hutan misterius, mencari bantuan. Dia memohon, "Aku butuh bantuan. Ini tentang sepatu merah ini." Mereka dikutuk. Seorang penyihir tua yang bijak muncul. Suaranya bergema di antara pepohonan kuno. Kekuatan sepatu itu terikat pada hasrat tersembunyi. Kau harus melawan hasrat itu untuk membebaskan dirimu. Karen menanggapi dengan campuran tekad dan ketakutan. "Saya tidak yakin saya bisa, tetapi saya harus mencoba." Karen melangkah ke gua ajaib. Tempat lampu berkilauan menari di sekelilingnya. Bayangan dirinya menari riang dalam hati gua. "Kamu selalu ingin menari tanpa akhir, bukan?" Bayangan itu berbisik. Karen menanggapinya dengan tekad. "Aku ingin mengendalikan kehidupan, bukan dikendalikan oleh tarian." Di padang rumput yang luas, Karen merasakan kebebasan dan kedamaian. Dia menatap sepatu merah di tangannya, lalu dengan senyum melemparkannya ke sungai. Dia tersenyum, akhirnya bebas dari kutukan sepatu merah. Ibu Karen terbaring lemah di tempat tidur, sakit parah. Karen berdiri di dekat jendela, menatap keluar dengan cemas. Sebuah undangan untuk pesta dansa mewah tiba, menggoda Karen dengan dunia kemegahan. Batuk ibunya yang lemah bergema, menarik Karen kembali ke dunia nyata. Terkoyak antara hasrat dan kewajiban, Karen ragu-ragu, hatinya berat dengan rasa bersalah. Di tengah kemegahan ballroom, Karen, yang mengenakan gaun indah dan sepatu merah mencolok, berdansa dengan sukacita awal. Musik mengembang, dan sepatu merah mulai mendikte gerakannya, menjebaknya dalam tarian yang tak terkendali. Keputusasaan membanjiri wajahnya saat dia menyadari dia tidak bisa berhenti. Sepatu merah itu mengikatnya ke lantai dansa. Karen menari dengan liar di hutan gelap, sepatu merahnya mendorongnya maju. Dia ambruk di lapangan terbuka, kelelahan terukir di wajahnya. Namun musik yang tak henti-hentinya mendorongnya untuk terus maju. Dengan putus asa, dia menarik-narik sepatu itu, tetapi sepatu itu tetap kokoh di tempatnya. Musik pesta yang jauh mengejek perjuangannya, memperkuat kegilaannya. Karen memohon kepada Algojo. Suaranya dipenuhi dengan keputusasaan. Algojo berhenti sejenak, kapak terangkat, merenungkan permohonannya. Dengan tebasan cepat, kapak itu jatuh, memutuskan kaki Karen. Karen berteriak, campuran antara kesakitan dan kebebasan dalam suaranya. Sepatu merah itu terlepas dan jatuh, terpisah dari tubuhnya. Sepatu merah itu, yang kini dirasuki, memulai tarian mengerikan mereka. Sebuah kaki yang terpenggal, masih bersarang di dalamnya. Karen memperhatikan, wajahnya terukir kengerian.
saat sepatu terkutuk itu berputar dengan kecepatan yang mustahil. Tawa hantu bergema, menyegel nasib Karen saat tarian semakin intensif. Sebuah simfoni malapetaka yang mengerikan. Karen duduk di depan cermin, kaki kayunya menjadi pengingat yang jelas akan keputusan masa lalu saat penyesalan memenuhi matanya. Sebuah bayangan singkat melintas di benaknya, momen kebahagiaan murni ketika tergoda oleh sepatu merah yang kini ternoda oleh penyesalan mendalam. Karen mendekati gereja. Jalannya tiba-tiba terhalang oleh sepatu merah yang menari. Dia mundur selangkah. Sepatu-sepatu itu melanjutkan tarian hantu mereka, menghalangi jalannya. Orang-orang di sekitar melemparkan pandangan bingung, tidak menyadari penghalang spektral yang hanya Karen rasakan. Karen berlutut di depan tempat tidur, berdoa dengan sungguh-sungguh. Air mata mengalir deras di pipinya. Dalam suasana intim dan penuh harapan yang diterangi cahaya lilin, tiba-tiba ruangan itu dipenuhi cahaya menyilaukan. Malaikat itu tersenyum lembut pada Karen. Pengampunan telah diberikan. Damai besertamu. Karen merasakan beban berat terangkat dari pundaknya. Dia tersenyum bahagia saat jiwanya naik menuju cahaya yang semakin terang. Jiwa Karen melayang dengan lembut di antara awan-awan lembut, dikelilingi oleh cahaya ilahi. Dia melihat pemandangan yang indah dan damai, akhirnya menemukan kedamaian abadi. Sepatu merah telah hilang, digantikan oleh kebahagiaan dan pengampunan.